Tuni a i thugen sawm pen Bible College ah homiletics kici, Lai Siangtho sinten ah exercise subject khat ka lak uh homiletics kici a om a. Homiletics pen bangci a kihih hiam cih leh na Lai Siangtho sim tua sung nong gen, na gen dan, na awsuah, na mel, na puam, a Lai Siangtho na lahkhiat dan tuate ki-en ahi a. Tua danin gen ding hi leng tuni a ka thugen sawm pen a fail sa hi a. Bang hang hiam cih leh ka utna na teel ka hih manin, Isaiah sungah ka utna munmun teel ka hih manin, a context gen man lo ding ka hih manin ah, ka cihnopna a context cih ciang Isaiah in a gen nop, tua sanah a gen nop tak pen gen kha lo a, kei deihna mun bek hong teel ziauziau ding ka hih manin ah, tua pen i kitelsiam dingin i deih a. Isaiah 26-na, a neu 12-na den ciangin ah zong en kikkik ding hi a, ahi zongin ah kong sim nuam a. Tua Isaiah 26-na a neu 12-na in ah bang gen hiam cih leh, Topa Pasian aw, nang hangin ah daihna, khamuanna, peace a om a, ka sepkhiat khempeuh uh zong, what we have accomplished maw, ka sepkhiat khempeuh uh zong nang nong sepsaksa hi, ci ve. What we have accomplished, you have done it for us. Tua leh a khat leuleu pen hih lai-ah Isaiah 33, cang 2-na, tua zong et dingin ka deihna mun khat ahi a. Bang hang hiam cih leh Isaiah in ah a mangmuhna i ci ding hi a, Pasian kammal a muhnate tam lo hong lakhawm phot ding ka hi a. A neu 33 a neu 2-na ah, Topa aw, kote hong hehpih in, nang kong muang uh hi. Zingsimin kote hatna hong hi inla. May you be the strength of us every morning, ci maw. Zingsimin kote hatna hong hi inla, lungkham hunin hong honkhia hi in, a ci a. Tua ciangin ah Ecclesiastes mun hong sim lai ning in ah, amah a kammal khat ka deih om citciat ahih manin ah Ecclesiastes ah ka sim nuam a, a lian 12-na, cang 12-na ah, thuhilhpa in ah bangteng gen in ah, teek hun ding gen, na khanglai hunin Topa phawk in cih gen sukin a tawpna a zawh ding tak ciang hih ci-in a ci a. A neu 11-na zong sim leng, mipilte thugente in, belam cingte in, belamte maw, tuute a hawlna ciangkhut bang ahi a. Tua thute pen in ah ei hong cing Pasian in ah, ama gancin bangah hong cing Pasian in hong cinna ahi hi. Ka ta aw, na phawk ding thu dang khat om hi. Laigelh, laibu bawlna in bei hun nei lo hi. Tam sim lua leng zong i pumpi gimsak hi. Hih thute khempeuh banah kong gen ding khat bek om a, mihing kong hong kipiansakna pen, a thubulpi pen Pasian zahtakna le a thupiakte manna hi. I Lai Siangtho in ah hih lai-ah a gen nop tak khat pen, Pasian in ah i nuntakna tucin bangin hong cingin, ciangkhut bangin ah hong makaih a, ahih kei leh Lai Siangtho dangah sikkilh bangin ah eima thu zuih ding hong kilhkholhsak hi, a ci a. Tuni-in ah tuate khat khit khat gen leng ka ut a. Khatna ah ci pah ni-in ah, i thugen ding khatna ah, thumapi danin ah, na lungsimah hih bangin ngaihsun in ci ei ve. Tuni pen, tukum a dinga ni hoih penpen hi ci zel in ci ei ve. Guah a zuk pian khawng ciang zingtho in ah enkhia leng, guah zu citciat ding ahi ve maw, ci-in ah a nop lo ding ngaihsun masa hang e. Ahi hang na etkhiat, na thawh simin ah tuni pen tukum a dinga ni hoih penpen hi ci gige in ci ei ve, khatna. A nihna, kalsuan a na painopna mun na tun theih nadingin ah, tua na omna mun mah pana thupukna na bawl ding kisam hi. A hang bel koimah pan pai masa lo ding na hih man, tua na omna mun mah panin ah kalsuan na kipat ding kisam maw, ci. Tua bek hi loin ah, tu laitaka na dinmun in ah na pai nading mun pen khensat khin tuan lo hi. Cihnopna ah, i innsung khawng haksatna in ah i painopna mun pen tung zo kei ning cih lungsim hong piak hangin tua in sai tuan lo hi. A taktakin ngim peuh leng kitung thei hi. Tua hangin ah, tua nangmah na kipat taktak nading, na sep taktak nading, tha hong piak nading mun hi zaw hi. Amah in tuate in ah, where do you start? Koi a kipan taktak ding na hiam cih tua hong ngaihsunsak bek hi zaw hi ci-in. Tua ciang a tawpna cipak ni in ah, thumapi dan a kong gen nop in ah, tukum a kum manpha ahih ding leh nangmah a nong puak lut, nang nuntakna na lak lut tampite in, what you bring in pen in ah sai ding hi ci ve. ZCF bang kum ahi tam maw? 2003 maw, 4 maw hiam khat ah, kum thak ni a ka thugenna bang gen ka hiam cih leh, tua a Neng Guite cihte pawl khawng, Lian Za Lalte pawl khawng, kuakua hiam, honpi khat, amaute tua lai-ah scooter kia Pasian kianga a lan zel pen cim taktak ka hi in ah, gari lan nuam ta hing ci kei ve. Na theisiam uh hia? Tua lai-a a kilei zo, tua zong kumpi nasem deuhte khawngin hong lei zawh liailiai hi panin, scooter kia a ap nuam hi lo ka hi. Mawtaw zong ap nuam ta hi. Tukum pen i mawtaw neih kum hi ding hi. Mi inn luah in i om ciat hi. Ahi hangin ah inn i neih kum hisak ding hi hang. Ken zong inn ap nuam ing ci kei ve. Tua hi ve ka gen, hih lai in a gen no. What you bring in into that new year. Tua kum thak sungah nang Pasian hehpihna tawh na nget ngam a, na Pasian maipha zonga na letkip ngam pen tua tawh kisai mahmah ding ahih manin ah, tuni in ah, thungetna tawh na lianpi sem dingin ah, ahih kei leh siksan la dingin ah i kithawi ding i deih a. I Lai Siangtho simna den in ah, kician mialmual mel kei leh zong, sikkilh a kilh bangin, mipilte thugen pen sikkilh a kilh bang ahi a ci a. Ahih kei leh gourd maw, GORD maw. Banga tua, bawng khawngin van a puak cianga, ahi lai-a a ngawnga a kikaisuh, tua tawh kibang pai nading lam hong lak hi. Ahih kei leh nuntakpih sikkilh a kikilhin tua pen van kikhai hi. Tuni in ah tam lo cik gen nuam hi ing in ah, a thumapi zong hi kawm lai in ah, i nuntakna pen bang tungah khai hiam cih ngaihsut huai mahmah. Tunai in ah, video tomcik khat a viral khat pen Turkey te minister in ah Israel te Pasian Jehovah pen tua parliament ah Pasian zong tua cipi a hong gensia zihziah lele. A gensia zihziah pen gen khin man lo in ah a puksuk a, a zawngkhia uh ai. Pasian zong amah direct attack leng hong dawmsan lo hi. Tua ahih manin ah Pasian ah kikhai ding a thupit dan, Pasian ah kingak ding a thupit dan, Pasian pen i kingakna, na nuntakna kikhaina hisak in. Paupu thugen ah kikhai ken maw. Kalemyo ah, 82 kum in ah, Kalemyo ah thugen biakinn khat ah thu ka gen leh, ka thugen pen tangthu ei ve ka gen, ka thugen lak a tangthu. Nupi khat i thungetna ka gen leh, a biakinn mai-ah nupi khat in hong ci baih in, tuni nong Lai Siangtho gen pen Bible ah khatvei zong za nai lo, ka lungdam lua ci. Ama kiangah Bible sungah om hi lo tangthu kong gen hi ka ci ei ve. A Bible ah om le om lo nangawn zong khen thei lo lianga kimawl hi lai ei ve a taktak ah. Tua ahih man kong gen nop pen pastor pa kammal ah kingak ding hi loin, Pasian kammal tungah na kingak kei leh ling ding hi teh. Huihpi hong nun ciang ling ding hi teh. Natna in hong gawi khak ciang ling ding hi teh. Ahih kei leh ambulance in hong puak tak ciang ling ding hi teh. Hankuang gei-ah kiling mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian kammal ah i kingak ding i deih a. Tua hangin ah hih lai-ah philosophy, mite pilna kammal maw, ahih kei leh pawlkhatte i thukhun khawngah kingak ding hi loin, Pasian kammal ah na nuntakna pen sik kilavan i khai bangin ah kikhai in, ahih kei leh kikilhcip in, tua hi leh nang a kho hi ding hi teh. In, hih lai-ah Isaiah 40, a neu 8-na ah, lopate vul a, maw, lopate vul a, amaute vuai khin a, a hiang Pasian kammal pen a tawntungin ah kipaisuak hi a ci a, kho tawntung hi a ci a. Topa Jesu i mah in ah, hih a Lai Siangtho lehna ka deih cihciatna mun ahih manin ah kong la. Topa Jesu in van le lei a mang ding a, ahi zongin hih lai-ah, a English theite in ah not an iota ci cihciat, ahih kei leh not a dot. Greek pau theite a dingin, Greek Lai Siangtho sim theite a dingin iota cih pen tua Mizo in ah T le T a ci. T ding ciang a T nuai-ah dot khat om ahi ve. Dot a om nak leh T hisak maw, a sound pen. Greek te a zong a tungah dot sut khat a om leh tua sut pen iota kici hi ve. Jesu in a kammal bek hi lo, a tunga sut khat iota kici kiukiau nasan mang lo ding hi ci hi ve. Lamdang mahmah, khauh mahmah. Leitung mang ding hi, mang thei lua hi. Ahi hangin ah iota neucik sut leltak zong mang lo ding hi. Ahih kei leh comma zong mang lo ding hi, a ci nuam hi. Tua ahih manin ah tua a thutak tungah na kingak ding uh. Tua ahih kei leh i nuntakna i lin nading, i buai nading na tam mahmah ahih manin ah tuni-in ah tua kingak nading manpha, thu mapi dan a kong gen hi. Khatna, nga tomcikcik in gen ni in ah. Khatna, all that we have accomplished, you have done it for us maw. Ka sepkhiat khempeuh uh, ka matut khempeuh uh, ka gualzawhna khempeuh uh, ka laizawhna uh, ka sum ka pai uh, ka thalawh zawhna uh ahi zongin, ahih kei leh inn ka lam zawhna uh, mawtaw ka lei zawhna uh, zi ka neih zawhna, pasal ka neih zawhna, kam ka neih zawhna, tuate khempeuh nang nong sepsak hi ci ve. Pawlkhat ten bel ei sep hi lo hia cih theih lua hi. Mihing lam pan ei sep hi lo hia cih pen tomcik a cih thei. Ahi hangin ah tuzing a hospital ah banga ICU khawng pana tho lo a i om pen nang dam zawh man hi lo ei. Zana, Rodi la hong sak a ihmu khempeuh tho kik lo, thawh hun a zong a tho hi tuan kei hang cih pen maw. Thawh hun hi ta ci a kiphong a, a na ihmu suak tam mahmah ta hi. Ka lungsimah tangval khat om gige hi ve. Cengkawn pang gei a Shillong a sang hong kah in, kei student chaplain hi in, Barapani ah camp kinei in, summer camp hi inah, college kikhak lian, ahih leh tua Pine Brook Center ah camp kinei lian. A camp kinei inah, kei le Doctor Ben Watty thugen hi inah, Uncle Ben Watty inah, nang a khangmoi zaw na hih ciang nitak teng nang thu gen in, a ci a. Tua ka cihpa tangval pen puankang khat a silh a, a taklamah bang kiangah a tu a. Altar call, Jesu ka sang ding hi, a cite ding un cih ciang, a ni nihna hiam ah a ding a. Amah zong tua camp zawh Barapani panin ah Manipur bus te a zui suak a, kha nih zawh ciang amah a ihmu tho nawn lo lel hi. Hong a si cih kiza hi. Tangval ihmu suak hi mai. Tuni nute naute, tua pa ka ngaihsut simin ah, tua camp pen Pasian in ah ama dingah a bawlsak hi ci ciat in teh ka ci hi. A hang bel UCC Barapani te a dingah kibawl hi. A hiang amah zong ut ahih manin UCC a te kiangah ngen a hong kihel hi ve tua pa. Bang hiam khatin amah phu tenten hi mai thei. Tuni i nuntakna hih Pasian pen in ah, Topa, ka tunna ciangciang pen na na ciamteh ding uh a ka deih. Nang khutma hi na cih thei uh leh Pasian in a khutma hong musak toto lai ding hi ve. Kei thalawh bang thalawh leu cin a hau lo om kei nuteh. Nang thalawh sanga thalawh zaw a zawng tam lua hi ve. Neih le lam cih khawng zong maw, a taktaka Pasian in a tawvang a huk kei leh a tolh a tolh lel hi. Tua ahih man tuni-a Pasian in a hong zawhpih, ka tunna ciangciang uh a ka zawhte uh nang nong zawhpih hi cih khatna ci thei ciat leng ut hi hang. Tua na cih ciang, i cih ciang, Pasian, nangman ah tukum na lamdang bawlin, tua zong ko inn sunga dingin hong sam hi ung, hong invite hi ung maw. Nang hong kihel in, dena lai ngaih bang, Pasian nang hong kihel in, nong kihel nak leh a cing zo lo zong tampi hi ding hi. Ka pano Lam Cin Thang in ah, a pianthak thu gen e, testimony gen e. A inn, a quarter mai-ah amah government high school principal a sep lai hi in, full time a lut ma. A quarter mai-ah tua samphok i cih leh manta cih pen kung nih om ci hi ve. A tua pen thu ka ngen ci. Topa aw, na lamdang a sem thei Pasian na hih ka tel nuam in ah, hih manta kung le hih samphok kung pen gah cihtakin gahsak in, ka ci hi ci. A nek nop man zong hi kha mai thei maw, a langkhatah. Kilo lo in ah gah, gah lel ci hi ve. Ka inn mai panin ah pianthakna thu ka gen in ci hi ve khatvei. Tua lai-a bel pianthakna kizadah mahmah hi cianga, a diakdiaka Baptist-te bangin pianthakna pen tui kiphum khin ka hih nak leh, tui lut khin ka hih nak leh vantung direct a tung ding cih ngaihsutna kinak neih lua ahih mana, pianthakna thu a gen leh suanga deng ei ve ua. A suanga a den pen a lamdang mahmah khat pen, a suang pen tua a manta kim a kia, ama tung zo lo maw. Tuni-in ah hih Pasian pen na lamdang a sem zel, a sem to lai ding Pasian hi a, i up loh manin a khut i tomsak a maw. Ahi a, khat veivei kei zong ka hi a, Topa nang hihte pawl na sem thei diam maw, kici sim hi leh kilawm. Mi bang a dam kuan khawng thu ngetsak nuam bek in ah, a si kuan khawng ngetsak haksa mahmah hi ve. Pastor-te zong upna tawh kidim khol lo ka hi uh cianga maw, thu hoih taka ngetsakin ka nget zo ciang, dam nanteh, bel kicisa mai ve. A yang i paikhiat kawmkawm a tuzan na damsuak lai diam maw khawng ci kawmkawm hi leng kilawm. A yang tua Pasian pen kei upna tungah kinga hi lo-in ah, amah a sem thei pa hi ve. Maw, amah a sem thei pa hi. Tua hangin tuni-in na Pasian na etdan khek lecin, bangmah bawl thei lo putek danin mu ken Pasian pen. Mi hoih mahmah a yang kuamah huh zo lo Pasian in mu ken. Maw, ahih kei leh a cil mahmah Pasian in mu ken. A tapa nangawn haza lo a, sit lo a hong pia Pasian pen tuni-in ah nang na Pasian etdan police khawng bangah na et leh zep ding kua om a, ci-a pa vakvak danin na muh leh na Pasian pen mukhial na hi ve. Tua ahih man hih i Pasian in ah nang hong huh nuam lua, nang hong kem nuam lua, no innsung vai sai nuam lua. Ahih manin ah hih lai-ah Isaiah in a gen, kote in ah ka sepkhiat zawhte uh nang nong sepsak hi, a cih pen i deih mahmahna mun hi in ah. A nihna ah, Pasian in ah note hong hilh ning, lamka bomah na om uh ciangin ah, lam pai ding dan na theih loh uh ciangin ah, ahih kei leh tot nading lampi na tel loh uh ciangin ah, kei mahmah in hong hilh ning. Hiah Isaiah 30na hong tang lehleng, a neu 20 panin ah kong sim ding a, bangci a kigelh hiam cih leh, Topa in ah gimna an hong piak hangin, ahih kei leh haksatna tui hong dawnsak hangin, tuate in ah note mit ah amah mu thei lo dingin hong koih ahi hiam? Topa in ah lamka bomah na om uh ciangin, veilamah ahi zongin, taklamah ahi zongin, ama aw ngai le uh cin, amah in hih lampi, hih lam zaw hi ci-in hong hilh ding a, lam hong lak ding hi, a ci a. Tua ciangin ah 48na mun zong ka sim nuam a, 48na munah ka deih mahmah, manpha ka sak mahmahna mun ahi a, kei Topa na Pasian un ah note a hoih penpen kong hilh ding hi. A English version in hong sim leng, "I am the Lord your God, who teaches you what is best for you." Pasian pen the best teacher ahi ve. "I, the Lord your God, I'm the one who teaches you." Nang note a hoih penpen hong hilhpa ka hi hi. Wow. Topa in ah tun zong thukhensat ding tampi om Topa. Vai tampi nei ding hi hang. Koi lam tawn zaw ding cih i tel lo om ding hi. Hong hilh nuam pa hi ve. Na zing ciang mu khin ta, na thai ciang a mu a, na dam sung a mu pa in ah nang a ding a man thei lua hi. Tua ahih man Topa kihilhsak in. Maw, Topa kihilhsak in. Topa taklam a pai ding maw, veilam a pai ding maw, aw ci ding maw, i ci ding maw, ahih kei leh kalsuan ding maw, khawl ding maw, tuate tuni-in ah tua za thei sem thei dingin ah Topa in ah lam kong hilh ding hi. Kei hong hilh siam penpen pa ka hi hi ci. Leitungah counselling ahih kei leh mentoring bang i neih ciangin ah, ei hong mentor maw, hong hilh ten ah, hih ci lam na hih lecin hoih inteh, a cih pen manpha kisa mahmah e. Ahi hang Pasian in ah, mihing in ah, kei nang dinmun a ding leng hih ci-in ka hih ding hi cih bel kici thei ei ve. Ahi hang Pasian in ah zing ciang a mu, kum khua tawn a mu pa in ah, aman hong hilh thei lua hi. Hong hilh nuam lua. Tua ahih man aw na za ding uh a, aw zak cih pen, ute naute, Pasian in ah ama sawl, ama kammal tawh kituak aw ka cihna hi. Ama la pansan a aw ka cihna hi. Ama kammal pan a aw ka cihna hi. Tua ahih kei leh na sungtawng panin Topa in ah hopihna hong nei thei tham hi. Hi lo a mi aw khawng a tua ci a hong pai pong ding ka cihna hi lo hi. Topa in hong hilh nuam, ei kihon nak leh, i khalam bil i na hon nak leh. Tutung in ah, tua ka tanu Tosi i a zi Katie in ah a thugenna, tua ka gen kawm in ah tua a thugenna khat hong gen pak leng, a sermon ah amah zong amau biakinn ah thugenna hun a tang zeuhzeuh a, aman ah a thugen hoih ka sak mahmah pen a sermon dangte zong hi lo, a sermon kipatna ah bang gen hiam cih leh, Christmas kuan in ah putek khat a zi si ta, a tute in ah a pu veh ding a hong pai ci ve. A pu zong a tute tung ding ahih tak ciang a lungdam lua in a lupna ding uh na bawlsak, an nek ding uh na kaikhawm, a kimawl nading uh khawng na sutuah maw. Manlah mahmah ci tua pu pen. Manlah mahmah in ah, manlah lua ahih ciang a, a zi in a piak a sana pen maw, a wristwatch pen a mansakna lam thei lo hi. Upate, ei mi upate thugen a gen leng, manlah lua in ah mittang kile zong tawm man lo a cih dan deuhte pawl ahi. A tute zing ciang a hong tung ta ahih ciang a, a man a sana omna lam, a om loh lam zong thei lo. A tute tawh kiho a nuamsa lua, a zan a a lup ciang a, a hih lai a khoih leh a sana pen na om nawn lo in ah, a zing ciang a a tute tawh na pi hong piak, sana dang maw, nai bulh ding a dang tampi om mah inteh, a hiang na pi hong piak mah deih ka hi, zong ding ci ta. Zong ngeng ngang uh ci ve. A tute khawng in ah, pu hih lam maw na pai hiam, hih lam ah na pai hiam ci ta. Paina teng aw aw ci kawikawi, zong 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 zong, muh om lo. Lunch tan maw, sun an nek tan zong. Sun an nek zawh ciang a pu in ah, zing lam teng zong a mu lo hi ciang khawl phot ding. Sun an nek zawh ciang lum hithiat ding ci ta. Ahih leh a dang teng a lup zawh a, a tute lak ua khat pen in ah, a dang teng a lup zawh ciang amah, tua a buh pawl uh a koihna a pu zong tua lakah pai cih thei ahih ciang a, a zonsa uh bel hi. Tua lakah amah va pai in ah, va tu ei, va tu in ah, amah pen khuaza ding a a bil hong in ah, a mitsi in ah, a khuazakna pen tua a kim ah a ging, a zak theih nading ah amah husa nei lo maw. Minute 5 zawh ciang tek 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 cih a ging zai ve. Aman zong damdam a naksik ngam lo liang, a ginna lam damdam a pai in ah, tua buh tum a buh pawlte damdam a a kaih leh tua sungah a pu a sana mang pen na om. Mah zong lungdam lua in tua pen a pu kiang puak. A pu in ah, a tua teng mah zong i zonsa hi a, bangci a za na hiam ci ve, mu thei na hiam? Pu aw, ngaih kul hi ci ve, ngaih kul, hearing, listening. Tuni a zong maw, Pasian aw i zak lohna pen aw tam lua hi ve. I phone mahmah zong satkhap ding a hoih phial hi ve. A taktak a i inn sungah na za hia ci leh, hmm, ci maw. Za lo maw ci leng zong, hmm, ci lai veve. A nak zak loh dan uh en gega i ciang tate zong maw. Tua ahih man i leitungah na a ging tam lua. A tek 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 ci i zak nading a, ei, we need to quieten ourselves. Ei ve, i gen nop tak pen. A hang bel husa tam lua, zak ding tam lua. Tuni in ah na nuntakna ciat uh ah Pasian aw za dingin dai hithiat taktakin i om thei kisam. Pawlkhat pen maw, a diakdiak a nu ta neite bang, Amau tua a tate hong tho leh buaisak pah cih thei uh ahih man, tate thawh ma a tua quiet time, Lai Siangtho simna, thungetna na na nei uh hi ve. Pawlkhat in ah, pasal khenkhat in ah, a dangah ka tate tawh buai ka hih manin ah, ken ka mawtaw sungah, ka gari sungah minit 10, 15 sung thu ngen lasa tua bangin ka nei hi a ci pawl om. I zatna mun tawh kisai lamsiau, lampai kuama zong nget theih. Ahi hang Pasian aw i zak nading mun kisam, a hangin hong hilh nuam Pasian hi maw. Hong hilh dinga a hoih pen tua pa ahih manin, I am the Lord, maw. I am the Lord your God, who teaches you what is best for you, maw. No a dingin a hoih penpen hong hilh ding pa ka hi hi. A banah pai ding hi leng, ka lungsimah hih mun ka gen simin ah, i nuntakna keu ahih dan. Hiah, Isaiah 33-na a neu 15 panin ah en ding hi leng, a Lai Siangtho, English version pen ah, ka deih mahmah hi in ah. Bang hang hiam cih leh hih ci na ci ah, 32-na cang 15 panin ah hong sim ning ei. Kha Siangtho note tungah hong tun a, gam keu pen lei hoih gam a suah a, lei hoih pen ah gammang, sing tampi a omna gammang tulak a suah a, a suaksak a maw. Topa in ah lei keu pen a suaksak a, tua gam keu lakah thuman, justice, thudikna vai a hawm a, amah in ama hoihna in tua lo pen, tua leitang pen a hoihsak hi, fertile a suaksak hi. Tua tuni-in ah hih lai mun Isaiah 32-na hi. Kong gen nop pen, lei keu na hih leh Pasian Kha na tungah hong kibuak leh maw, hong kisung leh lei hoih suak bek ding hi ve. Pawlkhat pen Pastor Lalzem tawh Pasian thu ka gen khop uh leh, a pawlpi mite thu i gen leh zong a sang la bang, a sang lo la bang ahih ciangah aman ka saptuam mite pen balteh tunga tuisun mah bang zolzol ve aw ci. Balteh tunga tuisun le bel tal zalzal in a maw, a tang om vet lo ei. Balteh tunga tuisun bang zolzol ve aw ci. Pasian Kha pen maw, na welcome zahzah a hong fertile sak ei ve. Lei hoih hong suaksak. Tuni-a nang nuntakna gah pha mahmah a, gammang zah a, singtamna mun a suaksak thei Pasian in ah, lei keu pen amah in tui hong buah tak ciang, Kha a tunga a tunsak tak ciang, lei keu pen gam hoih pen a suaksak hi ci hi. Tuni-in ah mihing pil man hi lo, dangnal man hi lo. Ahi hang Pasian kammal in ah nang nuntakna lei hoih pen hong suaksak nuam maw. Topa in lei hoih pen hong suaksak nuam. Topa in kei, sing omna, sing om lohna munah sing hong posak nuam a, gah pha hong suaksak nuam. Tua Kha Siangtho in ah nang hong gah phasak nuam hi a ci hi hang. A banah pai ding hi leng, hih Isaiah 40-na pen, Isaiah dinga 40-na panin ah a tawptan ci-in ah New Testament a kici ahi a. Isaiah 1-na panin ah 39 tan pen Old Testament. Thukhenna vive ve Isaiah 1 pana 30, chapter 39 tan. Ahi hang Isaiah 40 panin sim leng, a neu 1-na bangah, "Comfort, comfort my people, comfort Jerusalem." Tua tawh a kammal kipan. Hehpihna tawh kem. Tuni-in ah hih lai-a i gen nop tak pen, Topa a ngak mite pen amaute thadim kik dinga, amaute lam pai thei dinga, amaute tai thei ding a, muvanlai bangin amaute leng zo ding hi maw. Ute naute, Pasian ngakna, waiting on God. Pasian ngakzia, Pasian ah dangtakna, tunglam en a Pasian tha ngahna. Muvanlai pen a vision hoih mahmah in, kilometer 5 ci a 8 tan hi a mu ci. Ei mit tawh kibang loin amah in ah gamlapi pan mu. Muvanlai in ah a nek ding pen tuahkhia zo lel e. Keel nangawn, ahih kei leh sakhi nangawn a pua zo hi mawk e tua muvanlai cihten a mat cip vanglak pen. Amah in lei lakah kisualpih lo a, vanah huih lakah a nek dingte pua to lel hi. Tuni in ah tua thaneihna pen Isaiah in a et ciang, khatna ah lampai ci, nihna ah tai ci, a thumna ah leng ci. Vanleng pen maw, lenna pen a lenkhiat ding ciang a tha nak lak pen ei ve. Ua, a tung a tun ciang a tha a lak kul nawn lo, it's floating. Amah a paipai hi lel ta. A yang tua a take off ding ciang a thaneih teng ham ngengngang kei sam hi ven maw, vanleng zong. Na tuan uh leh a len ding ciang ling vanvan kei ve. In ah tua ciangah hong lengkhia, a thaneih teng lai. I Khristian nuntakna zong leizul a leng pawl, tu laitak bang bel frontline map laka lengleng zong tampi kiom ding hi maw. A sia ka cihna hi lo. A yang tua bek a na len uh leh keu gua gam tung ding nei ve maw. Muhdahna ciang khawng kitung lel hi. Pasian ah tua sang zaw deuh a lendan i kisin ding. Lampai zaw maw, a tai hi zaw maw, a leng hi zaw maw, dan step thum om e. Khristian nuntakna mi a leng pawl na om a, a tai pawl na om a, a pai pawl na om hi. Pawlkhat pen pai vet lo zong om mai thei. Ding lel. Tuni in ah tua len zawh nading tha Pasian in hong pia nuam lua. Tua hangin Pasian ngak in, Pasian dong in, Pasian kihilhsak in, a zawhna ah, a last ah, hih mun zong manpha ka sak mahmah hi in ah, Lai Siangtho ah Topa in ah bang hong hihsak nuam hiam cih leh, amah in ah na mualte uh lampi suaksak nuam. Nangmah in kote mualte lampite na suaksak a, kote mualte, our mountains pen, you make it in roads maw, lampite na suaksak hi. Pasian in maw, tuni in ah bang mual i nei tam maw? Tot zawh ding hi lo mai thei. A yang Topa in ah tua mual sangte lampi suaksak nuam, a phaigam suaksak nuam, hong suaksak thei lua. Topa paisak masa leng, Topa tawh tonkhawm peuh leng, Topa in ah tua mualte lam nuam hong suaksak ding a, tot theih lo kicite tot theihna mun hong suaksak ding a, thupha san lohna gam pen thupha sanna hong suaksak ding a, na khanggui, Christmas ni-a i gen, na khanggui nangawn hong khek nuam Pasian hi. Ka zawhna tangthu khat hong gen nuam ing in ah, hih lai-ah Napoleon Hill in lai a gelhna, mipa tangthu R. U. Darby kici, 1800 lai-a America khawngah banga kham tawhna maw, gold suang man tam tawh ding kia kigen henhan laitak. Tua hi R. U. Darby le a sanggampa pen in ah, a uncle, amah a uncle tawh bang hi uh hiam cih leh, sum bat lak ding, suang man tam tawhna, gold tawhna lianpi om cih za, a tawh nading machine lei ei ve ua. Machine lei in ah, tua a tawh nading ah tua machine tawh va pai ei ve uh. A laisai. Hong tawh tung uh bel bangzah hiam mu maw? A lung uh dam mahmah a nih uh a. A hiang hong tawh suk zel uh leh, a thuk zaw sem a pai uh leh muh nei lo. Thuk zaw zel a pai uh leh zong muh nei lo. A tawpna disappointment, lungkia ta. A tunga, a tunga, a lawh, a tuah phatna teng uh, a lawhcinna teng uh cihtak nawn kei ei ci ta. Bang hih uh a hiam cih leh tawp mai ding ci ta. Tawp ta. A tawp uh cianga hih lai-ah a uncle tawh tua a suang mantam tawhna equipment pen a sum a dit kik nading uh a zuak kul ei ve. Tua a zuak uh tak cianga mi khat in tua lei in ah, tua leipa pen in ah, koi maw, amau lawhcing lo kici ahih leh ka va sin lai ding a tawhna mun uh ci. A tua mun a tawh leh fit 3 bekin na sam ei ve tua suang mantam America a tamna pen a tunsuk nading 3 feet bek to lai le uh a mu ding ei ve. Na to suk lo ei ve uh amau pu pa ta in. Lawhsam ci-a a van uh zong zuak a kik pen. Hih lai-ah a van lei a set leipa in ah, i lawhsap le zong bang a lamdang om tuan dia, to suk lai ding ci-in fit 3 a tawh suk leh millionaire, billionaire tan tung mawk e. America a gold deposit, lei sunga suang manpha kisel a tamna penpen fit 3 tung lo deuh a na khawl ahi ve maw? Tua pan bang tawh khup nuam ka hiam cih leh, pang kei kai lai leng ngah ding hi ta, tawp baih lo deuh zel hi ve. Na khenkhat ah Lai Siangtho zong i sim vet khum panpan khawl zel. A taktak a khawl kha zel. I khawl ciang, i sim kik ding ciang kipat thak ei le ei kikhemkhem kul in ah khumsa nawn lo phot. A hiang simsim vet leng, khawl kei leng, na pang kei kai leng, a nuai-a suang mantam tan tung ding hi napi, a khum alna tan tung zo loin a khatna ciang a khawl kha zel. Thunget khawng zong maw, min thu ngenin nuamsa zungzung hi ve aw. Pawlkhat ten thu a nget ciang a bang teng zong lamlam uh hiam, ngen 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 lele. Kei ka thunget hong ngetsak gige pa sita in ah, nawngkai mahmah in ah, mah Upa Thang Za Khen in ah, thu program ka neih ding ciang phone, ama cih dan, nak nget mahmah ding ci da, ci dada kei. Amah ngen takpi, lumna tunga lum hithiatin nai 3 sung bang ngen zo ei ve. A lai, ei bel nai 3 sung hi leh ihmu zel, khang lo zel hi dingin, amah pen hoih taka a thunget a za pawlkhat ten ah zan uh cin, a thunget zong sam kim zo, lo kim zo, a kammal zong cing, a nget ding zong thei. A Pasian in tel kente ci phial hi le kilawm a gen dan. Gen, nget nuamsa hi ve, thunget nuntakna, nakna nei hi ve man. Mi khenkhat tua bang om ahi. Pawlkhat pen i thunget pen gari vankhop a lamto a kah mah bang ngengngang kei. Pai to sa, kithawi sa mah hiang lah pai mahmah lo. Cih nading om mel lo hi le kilawm. I lasak khawng zong maw, worship team te khawng in hong sak ciang pai zungzung napi, en i sak ciang hi bauhbauh sese cih bang om e. A siamte na sak ciang nuam napi, en i sak ciang pai zungzung khol lo ve. Ute naute, i tawp baih man. Khristian nuntakna pen Topa in ah a na pang teiteite tungah, a na hopih teiteite tungah, a na sam teitei, a na len teiteite tungah. Jacob pen a malpi guh, a khel guh kilawi ta. Pasian in ah hong khah in ci. Thupha nong piak kei leh hong khah kei ning ci. Pang keikai. A tua pan keikaina takah a min kikhek kei ve maw? Tuni na ute naute na pang keikai ding, tukum pang keikai ding. Ka lawmten thu hong ngetpih in hong ngetpih kei leh zong maw? Ahih kei leh Pasian a dinga piakkhiatna ahi zong, Pasian a dinga kizatna, kei lawp le lawp loh thu ah kinga loin, kei a sem ding pa, kei a zui ding pa hi ing ci-in ah pan keikai ding. Hih lai-a Darby-te pata in ah tawm khat na tosuk lai leh a tuah pha pente hi ding napi, a na khawl citciat pen. No zong khawl kei un. Na tate a ding thu na nget uh khawl kei un. Na pasal a ding thu na ngetsak khawl ken. Kilamdang kei, pawlkhat in ah hih ci ci ei ve. Ka pasal a ding thu ka nget bang ciang gilo deuhdeuh. Ka nget loh ciang peuh a kep dan nuam zaw a ci pawl bang om ahi ve. Ama sunga om kha gina lo hiam khat pen heh thei ei ve. Na lungkiat nanga gilosak thei. Ahi zong ngen paisuak o maw? Ngen paisuak o. Khah kei o. Na tawp zel ding deih ei ve dawimangpa'n. Tawp dingin kha guk khawng thu ngen lo pikpek a om dingin, thuak zo mahmah nawn keng ci-a pan kik zel ding cih dan dawimangpa deih dan ei ve. Khawl zel ding. A hiang Pasian in ah push it, nawk suak ding, len suak dingin ah tua Topa'n hong deih hi. Tuni-a i gennop i zawhna, Topa tukum sungin ah ka muh ding hamphatna ahi zongin ah, ka ngah ding hamphatna ahi zongin ah, kha thu ah ka tan ding ahi zongin ah, nangmah tawh you have accomplished it for us. Singlamteh tungtawna nong sepsaksa hi. Tua hangin ah kei na ta in ah upna tawh ka la a, nang teacher hoih pen na hi a, hong hilh inla, ka lam pai ding dan hong hilh inla, ka mualte pen lampi mam hong suaksak inla maw? Ka inn sung uh mualphul bang ahih leh zong Pasian bulldozer Kha Siangtho nawksak leng lam mam pen hong suak ding a, Topa in ah gamkeu tulak tamtak omna maw, sing tamna pen tua bangah suaksak nuam Pasian in ah tuni-in ah na nuntakna hong gahphasak ta hen. I hun tua tan ah zo hi ni, lungdam.